No nii, tervis kõik vaatajatele! Minu nimi on muidugi Haade Tanel ja täna on siis kätte jõudnud järjekordne Gamescomi trip ja tõesti ma kannan enamus videotesse nüüd asuse käppi, sest et ma ei jõunud pügalasse minna, aga see käpp mulle tohutult meelib, nii et asus on mul väga suur sõber, nii et aitäh asusele kõige eest, mis nad teinud on, aga tõesti me alustame praegu nüüd siin trippi siis Gamescomile Saksamaale Kölni. Ja me tegelikult asume, et võtsime korteri Düsseldorfi, mis on mingi paarkend kilometrit väljas, kuna lihtsalt Kölnis oli kõik ära võetud või siis mingi hirm kallid. Ja siis põhimõtteliselt, mis on teie praegu, pakkin asjad ära ainu ja kell on 2 öösel siin ja põrutame siis Tartu poole, kus võtame siis Istoprosendi ka peale, kes praegu livestreami teeb mingis Counter Strikes. Me pidime tegelikult kell 5 hommikul minema, aga siis Artur helistas mulle mingi, et oh kuule, et ma ei viitsi ikka magama minna ja siis see kutt ka seal, kes filmib praegu, Artur näita seda kutti seal. Remi seal, jah, Remi! Remi peab ka kaasa, põhimõtteliselt 4 kestisest läheme. Ja siis ütles, Artur ütles, et Remi ka ei maga, et tavai, lähme varem. Okei, me pidime kell 5 hommikul minema, kui valju võrsa varem tahad minna. Lähme kell 2 juba. Okei, selge, ma maga siis. Point on selles, et ma tahtsin natukene midagi juua kaasa võtta. Mitte siukest magusat, aga alkohoolselt natukene, sest et trip tuleb väga pikk, nii et aga ma unustasin seda osta ja ma olin väga kaua eile üleval, mingi kella 4 päeval ja siis ma magasin paar tundi ja nüüd ma pean põhimõtteliselt minema elu pikimale autotripile lõpus. Igal juhul, ma pidin ka tegema asusele mingisuguseid ülevaateid asju, nii et kui ma tagasi Gamescomist olen, siis ma võtan ette siuksed X299 emaplaadid asuse poolt ja vaatan, kui head need reaalselt on, sest ma tean, et väga palju inimesi on tegelikult tuhandeid inimesi, jälgib mind ja tahavad mingi tehnika ülevaateid saada ka, kuigi ei ole 10 000, eks ole, nagu mingid reaktoridates, siis ikkagi see on mu enda isiklik passion on ju, ja nendest tulevad mingid ülevaated siis peale Gamescomi. Aga need inimesed, kes tahtsid siis mängude videoid, eks ole, need saategi nüüd. Ja need, kes tahtsid vlooge, neid ka saate ja kes tahtsid reakte, no teeme in real life reakti. Igal juhul, üsna pikk intro siin asjale. Igal juhul alustame selle reisiga ja ma ausalt ei tea, kuidas ma vloogima hakkan, sest enamus 2 päeva vist on lihtsalt autotrip. Aga vaatame. Võtame. Selle plaadi kaasa või? Selle kui pole midagi teada, siis vist... Kurem, selle võtame mõl kaasa. Läpp hakkas asuse poolt, see sama asuse GL553VE, mis ma võtsin ta Ameerikasse kaasa. Ülikorralik läppar mängimiseks ja editimiseks ja mängida ma tahan ka. Kuigi ma saan vist ilmselt tänu Ubisoftile uut Assassin's Creed'i mängida. Ja vaata, võibolla saan enda arvutest ka midagi. Oh, kuule, võtame monitori kaasa ka. Võtame liiga suur või? Liiga suur. Okei, see on... See AC UG322UCX või mis igast oli. Võtta väiksema. Võtta selle. AC Agon 27-65Hz. Ikka suur või? Monitor üldse vist ei võtta kaasa. Pirs! Me võtame kohe peale ka Istoprosendi Tartust ja hetkel siis alustame siit liikumist Arturi ja Remiga. Nii et 4 kesti lähme niimoodi ja peaks olema üsna lõbus fun siukene trip. Nii et ma ei tea, vaata mis sest välja tuleb, ma üritan midagi vloogida, mingid videoid filmida teile, aga ma ei tea kui palju ma seda autosõitu filmin teile. Igal on ilmselt mingid pausid teema aega, aga kell 2 öösel siit Lasnamäelt alustame ja autoga sõidame siis terve selle maha Saksamaale, Kölni. Mul on siuke tunne, me praegu oleme siin Tartu maantee peal, just sõitsime Tallinnast välja. Mul on siuke tunne, kas ma eksin või ei eksi. Mis sa arvad, Remi? Nii. Kas pole mitte nii... Seis siukene, et... Siuke tunne on vähemalt minul isiklikult. Nagu oleksime... Teise maailmasõja ajal... Venelased, kes sõidavad Saksamaale küll. Hitlerile. Lähmegi võimselt. Jaa, ja peatume veel Poolas Varssavis. Nonii, mõte number 2 siis, seekord siis rekordin ka. Igal juhul mängid siis praegu siin Path of Exile'i selle asus GL553VE peal, mis oli mul kaasas ka seal Ameerikas. Hämmastavalt hea läppar oli. Ja mängid siis praegu siis Path of Exile'i siin, mida ma mingi viimased paar nädalalt vist toksin. See on kiisel mingi
Oh shit, no, no, no! Heal! Heal! Ma pääsesin! No, mul ei mingi kolm elu vist alles. Täitsa pekkis. Oh my god, kuidas see lightning või? Hävitab või? Madi! Ma ei saa, ma ei saa. Ma ei saa või mängu peatada. Oota, mul püksid lahti siin. Ma võtsin püksi rihma lahti, sest et... See on 5 eurot. Aa, ei, see ei ole nii nagu te mõtletu peagu. Aga me oleme, ma ei tea, kas Isto elab siin majas siis või? Ah, ma ei saa näidata maja. Ma siis oleks nagu Jake Paul, vaata. Me Jake Pauli ei tee. Me Jake Pauli ei tee. Aga jah, põhimõtteliselt jõudsime Isto juurde ja trip oli hästi lühikene kiire. Ja võibolla see on see 2,5 tundi. Ongi Isto tuleb, oh my god. No tervist. Jõu. Et mul kästi siia tulla ja noh, nüüd ma olen siin. Saad taha panna. Ei, ma ei tea, Artus, mis sa kohe esimene asi, mis Artur küsib Estolt on, kas tahad taha panna? Jõudsime Lätti, ossa raisk, esimene, vaatame nüüd, lätlast, vaatame. See on see... Esimene Lätti tšik nähtud, no nii. Isto pani juba siin rebis natukene ka, et nagu loomaajas oleksime. Vaatame niimoodi, ossa, näed, lätlane läheb, Isto, ma ei tea, et Lätis nii head teed on. Nagu Aafrikas. See on see Türk ralli. Busy intersection siin. See on Läti ainuke. Läti. No nii, jõudsime Lätis esimese peatuse teha. Elvises. Kõigil oli nii lõbus elamus siin. Remi, mis sul lemmik mälestus sellest Elvisest on? Doktor, see arstikabinet. Arstikabinet. Metsa juures. See oli päris hea. Aga ma arvan, et miski pärast oli parem kriuksu värav, mis nagu sisse kutsus meid. Isto, on sul mingisuguseid meeneid? Ütleme nii, et terve kogemus oli ikkagi äärmiselt ebameeldiv. Tegu oli ikkagi rõvedalt haisva urkaga. Esimene asi, mis sa tundsid, oli see, et asi haises, kui sisse astusid. See oli ikka äärmiselt ebameeldiv kogemus, aga noh, vähemalt on selle asja ühel puhul. Mis sa tead täpselt, milline on Ameerikas food for less? Nii, tulge. Läti poodi. Nii, me oleme jõudnud kuskile siia Läti sellisesse vaimuhaiglasse. Ilmselt, see näeb välja, kui sa tuled siia poole Lätiks. Tule siia poole. Ja me hetkel siis Läti mingisuguses selles ostukeskuses, eks ole. Aga näeb välja nagu vaimuhaigla. Väga kahtlane, väga... Mida on kõik jõudnud? Ja see koht haiseb, see haiseb kahtlaselt. See on nagu Food for Less oli seal Ameerikas. MSC! No nii, oleme jõudnud Poola ja lähme kohe esimesse Poola supermarketisse vaatame ja otsima KFC-d. Ma mõtlesin, et mingi subine suur pood on, aga siin Subway ja siin nurgas on KFC. Kuidagi väga lambine. No nii, sain oma toidu kätte, siis lihtsalt veel tellivad. Ausalt me ei teanud mitte midagi, mis me tellisime. Lihtsalt suvaliselt võtsime. Ma ei tea, Isto võttis enam vähem nagu sama asja, aga jumala väike on korv. Ma sain mingi kolm korda väiksema ja siis ta maksis mingi 10 senti eurodes rohkem. Igal juhul, siukene paket on mul siin siis. Ma ei tea, kui hea see on, aga loodetavasti parem, mis ma Inglismaal sain. No Artur, kuidas on? KFC pulks. Artur võttis mingi KFC burgeri endale. Burgeri komba asjad. Mingisugused pakete, mida mina ka küsisin, aga ei saanud. Aga... Ma olen lihtsalt professionaal. Lihtsalt küsisid 15 tükki. Ja said veel mingisugused ketsukud või asjad ka kaasi. Luks värk, kõva head isu kõik.
No nii, esimene või noh, teine paus siis peale KFC-s. Ikka veel Poolas. Mingi 300 kilti vist Poolas sõitnud kuskilt kuskile. Ja Varsavisse on vist veel mingi 200 kilti või? Muidugi. 130 või? Varsti oleme kohal. Temperatuur on mingi 30 pluss. Me nägi külma ja oma vahelduseks. Viimased paar tundi oleme lihtsalt tummikus chillinud, sest et Poola teed on sellised. No nii, Remi. Nii. Kohale jõudsime. Tulge siis, vaadake. Villale Artur. What? This is my whip. Et 13 inchised. Et rehv on natuke tössis. Aga see ongi stiilipunktid, vaadake. Kõik on norm. Vaadake seda villat. Ooo. Mis peldiks see on? See on täielik peldik. Istu ära heidi, ära heidi. Vaata, ostab mõne. Artur, aitäh. See on ikka euro, see on ikka euro. Kõik tuleb ilusaks juua lihtsalt, aga muud varianti. Kus see klubi oli? Ista juba siin küsis, kus klubid on. Euromooda, euromooda. Euromooda on midagi seal. Mängid vennad telgivad seal taga. Mängid vennad telgivad seal taga. Artur, ma arvan, see auto. Su koht on olemas seal. Seal taga on ka. Seal on kõik. Seal taga on veel. Oh, seal taga on veel või? Näeme kukutama, äkki räägivad inglis keelt. Küsi alkoholi. Mul kuradi on. Mul on läbi. Tänast, sa siukest tähed teeb? Selle lampes sa mäletad. Nii lampes pole olnud. See vend tuleb järgi meile. Kas sa küsisid, kas lift on mitmes korrus? Sitta on viimane. Just this ja sitta. Oh, siin on mingi aken. Oli siin on ka mingi sugune auguke. Villa. Villale Artur. Võtke võtke ise. Euro värk. Mingi klaasid on ära näperdatud. No nii. Wow. Ai. Vaatse kohe järgi. Diplom on siin värki. Muna on meil jäetud, vein on jäetud. Oh, vein! See läheb küll juhu. Ära tarvimiseks. No ei, mis on ikka? Ongi nagu penthouse. Suuka vaade siin. Oh, siin on päris palju. Päris palju tuba siin. Oh, oh. Mina ei tea, mina igatahes magan ühes siin. Isto ja Remi saavad koos siin olla. Ma ei tea. Oh, no nii. Vaatame vaadet ka või. Oh, mine persa, mine persa. See on nii maa, mine kutte, ära tee. Mille riitu. Venn mingi... Ma ei taha. Nii, oleme jõudnud siis Vapjanosse siin Poolas, Varssavis. Ja võtsin oma esimese korraliku toidu. Põhimõtteliselt päev on lõppenud siin. Esimene päev selline üliväsinud, lihtsalt terve päev. Lihtsalt kelle kahest öösest kuni praeguseni lihtsalt reisisime autoga. See oli aju vaba. Mingi... Kus me jõudsime kell 7, jõudsime vist siia Varssavisse. Ja ma olen lihtsalt täiesti surm väsinud. Aga kiire pesu, tunnen värskena, väikene õhtusöök ja siis vaatab, mis homne päev toob. Homme siis hommikul vara lähme sõidame Saksamaal otsa. Eks näis, mis saama hakkab. Igal juhul tänasega siin ühel pool hakkame sööma siin. Hämmastavalt odavam kõik ka. See Vapjano söök on mingi liigi 2 korda odavam kui Eestis. Pole paha. Kuidas on?